Okondromvera tikulandireni pano pa Nyasa VoiceBox pamene makhandi ya Malawi osiyanasiyana amene amayika maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi bambo Innocent Mutholo amene wandithamangitsa kuti ndi a game changer chikuni cha utsi amene akunena kuti iwo ndithu ndi okwiya ndi mmene zinthu kuno ku Malawi zikuyendera pansi pa ulamuliro wa Dr L Chakwera. Ndiye tiye ndikhale limodzi kuti timve kuti kodi iwo akwiya chifukwa chani modelo ya lero pa 25 April 2024. Moni amalawi anzanga nonse kwina kulikonse kumene muli, wankulu komanso wang'ono, wamamuna ngakhalenso wankadzi. Lero lino pa Thursday ine ndi Mutholo Mr Game Changer chikuni cha utsi. Ndimafuna amalawi muziwe ichi kuti kuyambira lero nkuja winawo kumapita kuzisankho ine ndiokupsa mtima kwambiri, ndokumva kupweteka kwambiri, ndikumva kuwotcha kwambiri, tawaulidwa tikumva ululu onyasisisa kwambiri mu dziko lathu lomwe limene ife tilibe dziko lina. Malawi wathu ndi uno amene tamuona Malawi kuyambira 2020 kumasika muja kukoma. Amalawi tikugula fertilizer pa 17,000, amalawi tikugula macheso pa 20 kwacha, amalawi tikugula sugar pa 650 kwacha, amalawi tikugula chimanga pa 7,000 kwacha, amalawi tikukwera basi kuchokera ku Blantyre ukafika ku Lilongwe 5,000. Amalawi tikupanga zinthu mokondwa monga dziko lathu. Amalawi tikulembedwa ntchito opanda sankho. Amalawi tikuyenda mwamtendere popanda nepotism. Amalawi tikuyenda dziko limene forex yake inali pabwino. Ziko amalawi taona adzimayi nthawi imene ija kupanga mabizinesi opita maiko akunja ku Igupto, ku America, ku South Africa, maiko anji kutenga katundu kudzagulisa kuno, kutenga kuno kukagulisa maiko osiyanasiyana. Amalawi pofika lero pamene tikunena kuti boma tinasintha limene limayendesedwa ni munthu oganiza bwino, munthu olikonda dziko, munthu olifera dziko, munthu amene cholinga chakenso sikudzilemeretsa wakula kale koma kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino. Amalawi muli ndi umboni kunena kuti zambiri zinali pabwino. Ine ndokupsa mtima kwambiri pomaona kuti machesi amene ine ndinagula pa 25 kwacha lero ali pa 150 kwacha. Ine ndokupsa mtima kwambiri kuona transport imene ndimakwera 3,000 6,000 go and back kupita ku Lilongwe ndi kubwera, lero lino yafika transport yomweyo 20 chakuti 1,000. Amalawi ndinokupsa mtima kwambiri poona anatu amene amalipira 300,000 per semester ku makoleji athu kapena ma university athu, lero lino ana amene aja kulipira 1 million ambiri alepera. Lero lino kuona anthu ambiri alepera kupita ku maiko akunja kumene anapeza scholarship chifukwa chakuti ziko la Malawi we don't have passport. Ziko la Malawi anthu ambiri alepera kulembedwa ntchito ku polisi because alibe ma national ID. Anthu ambiri alepera kukapanga apply ku Malawi Defense Force because alibe ma national ID. Anthu ambiri tikunena pano akulepera kukhala ndi account ku bank because they don't have national ID. Mtima wange ndokupweteka kwambiri. Go back to 2020 down. Malawi china chilichonse chimayenda. So today I want to assure you, ine ndikhala ndikuyankhula ndidzayankhulabe. Remember Malawi, cholinga chakuyankhula kusindiye kuti mungomva ndikuombera m'manja ndikukhala chete, koma limodzi ngati dziko, ngati anthu amene tikupanikizidwa kwambiri, we need to stand up, tigwirane manja, tiombole dziko la Malawi. Yes, as my brother Bon Karindo said this morning, kuti pali maplani akulu amene akuchitika ofuna kuti adzambere zisankho, andi zisankhozo akukonza usana ndi usiku njira zobera, andi njira ina ndiyo yogula NRB, kuyika kwa anthu awo, kuwatumiza m'maboma, kuwauza chochita, kuwapasa manambala m'mutu mwawo, chifukwa ndi zimene wakukonza kuti abere zisankho. Tikapita ku make
ndikomwenso kwazaza uchitsiru kumenenso agulidwa kuti apange china chilichonse chokomera boma limene lationonga ife limene latimvesa matuvi kuno ku Malawi. Ndimafuna Malawi mudziwe ichi, tikamanena kuti together we can, let's all join hands together timenye nkhondo yombola dziko la Malawi. Let me call opposition parties, let me call religious leaders, let me call business people, let me call you and to amend in my farmers, let me call you and to amend muli ma traditional leaders, kunena kuti together tigwirane manja tiombole dziko lino la Malawi. Nkani nkhondo ntchito imene ili pano siya game changer Mutholo yeka, siya Bon Kalindo yeka, ntchito ili pano ndiyonera kuti Malawi wina aliyense sopano. This is time for us now kutengapo stepe, kuonesapo action. Ndimafuna ndibwereze mawu aonena kuti no Amalawi ndikumva kupweteka kwambiri because I experience a lot and ndamva kupweteka kokwanira from 2020 kudzafika lero. Tikamayankhula pano sindiye kuti munthu akupempha ndalama ku Japan, no. Sindi kupempha ndalama kwa wina aliyense, no. Bon Kalindo sakupempha ndalama kwa wina aliyense, no. Chimene tikuyankhula pano ndichonera kuti tikamanena kuti Malawi wavunda, Malawi wanyansa, Malawi akumva kupweteka, lero lino go to southern region, chimanga chimene anthu akukolola chimene akusola panochi chafika kale pa 37,000 day. Go there, go to Zomba, go to eastern region, muone chimanga lero lino umene mwezi tikunamvana kuchosa chimanga maminta ngati ku central region chafika kale pa 37,000. Kuli bwanji tikamayandikira July Amalawi tikhala ni moyo boma lili chete, palibe chimene kupanga, palibe plani, koma kumakoka every day and night. Anthu omvesa chisoni. Game changer kamene utenti dzuke dziko la vunda, dziko lili ni mtsogoleri amene sakusogolera dziko koma kusogolera thumba la ndalama zathu kumangotapako ndi kumakazunjikira chuma yekha. Tenti gwirane manja wina kuna kuti kupempha ndalama. Ife sitiri ngati ma activist amene agulidwa aja, no. Ife sitiri ngati awa amene asintha poyera era mangochi ni kumayankhula zochemerera chitsiru, no. Ife timayima pa chilungamo kuluja dziko chilungamo. Tikamanena kuti dziko lino maso a Malawi pafupifupi 20 million plus Mr. Chakwera himself akuyang'anira kuti angakonje dziko lino ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikunena kuti Malawians tikhale pamodzi timenye nkhondo imene, tisavomereze zimene nduna za boma zikuganiza, tisavomereze zimene Chakwera akuganiza zofuna kudzabera zisankho come 2025. Ndikuyankhula pano ine ni Mutholo Mr. Game Changer chikundi chausi. So ndimafuna ndiyankhule chonchi, mafuna ndikupempheni zipani zonse zokonda dziko, zipani zina zili muonsemu, ma MP ena ali muonsemu, ndimafuna ndikupempheni nonse kuti mubwere tigwirane manja menye nkhondo yoti bale watu wina aliyense amene ali ndi zaka zokwanira kukhala ndi ID yache ilembedwe, ituluke, apasidwe kudikirira zisankho. Ngati nkhani ikhale yonena kuti zisankho tikuzavota kapena tikuzalembesa pogwiritsa ntchito national ID, wina aliyense pokhala nzika ya dziko lino, pokhala mbadwa wa dziko lino, palibe wa NEC, palibe wa chipani kumulesa kuti sakuyenera kukalembesa zisankho zimene zikubwerazi. Yes, I know ID ikugwira ntchito zambiri, but the target imene anthu ali nayo ndiyofuna kunena kuti athane ndi chipani cha DPP, not chipani cha DPP as such, koma kuthana ndi Professor Peter Mutharika, because they know fear yawo ndi Peter Mutharika. Chimene akuona kuti tichosoma pampano ndi Peter Mutharika. So what is planned now in darkness places ndichofuna kuthana ni mkulu amene ayesesa njira zonse zakadika. But my point is today, Amalawi tigwirane manja, azibusa atu mwakhala chete kwambiri, mabishop atu mwakhala chete kwambiri, maepiskopi atu mwakhala chete kwambiri, inu mashehe atu mwakhala chete kwambiri, antu ama business mwakhala chete kwambiri, antu oyang'ana zinthu ngati zaulimi alimi mwakhala chete kwambiri, ma traditional leaders mafumu atu mwakhala chete kwambiri. But let me call you to the battle imene timenye yombola dziko la Malawi, loteteza ufulu wa dziko lino, yoteteza democracy ya dziko lino, yoteteza ngakhale chuma cha dziko lino la Malawi.
Mr. Game Changer mukutanthauza chani ndizopweteka kwambiri Malawi zimene zikuchitika dziko lino tikuona ndi maso athu ifetu timayimbiridwa mafoni ambiriso mafoni amachokera kuboma komweko ena soti imbirawo amaudindo akuluakulu osakhala masewera kutiuza kuti anyamata toona na nzano agulidwa inu musalole dziko tikumva kupweteka musalole zimenezi ife timayimbiridwa ngakhale ndi nduna za boma as my brother Bon Karindo said before this morning kunena kuti no anthu akuyimba mafoni kuti ife tikhale chete tisayankhulenso tigulidwe tisamenyere nkhondo dziko lino tilisiyeni pitebe livunda mmene lavundiramu tikusiyeni Amalawi ife tizisangalala ndi ndalama za binyama zakubazi mmene akusangalira zisiru zina zimene zinagulidwa zija ndimafuna ndikuwuze na Malawi kuti as Mr. Bon Karindo said, inesende kupanga nawo za uchitsiru ngati zimenezo. But my plea is to all fellow Malawians, kuna uditienti tuluke tigwirane manja. Former presidents, antu amene munagwirapo ntchito zosiyana-siyana, ma politicians, adzipani, mafumu. I want to assure you, these people are very bad people. Antu awa ndi Opsya woipa kwambiri. Tatienti tigwirane manja. Ndikudziwa mafumu, you have your party to pray. Ngati mafumu. Inu anthu business, you have your party to pray. As business people, inu anthu andale, you have also your party to pray. Ngati anthu amene muli azi andale. Inu anthu amene mukugwira ntchito mboma ma civil servant. Muli ndi mbali yamene mungasewerere ndale zanu. But we don't want this government to contain this coming year 2025. Inu anthu amene ndinu anthu azipembezo. You have your own part to pray. Monga mga kujiwa kwanu ngati my religious leaders ngati anthu azipembezo. Please, this is time now. Not tomorrow, not next month, not next year, but the time is now for us to rise up and fight for the betterness of this republic. We can't sit down like this. We can't remain silent like this. Yet we know Amalawi kulowa kumanda kumwalira zipatala mankhwala mulibe. Amalawi omwewo 2020 kumasika musi mu usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika kuchipatala tomalandira zimankhwala kuti pena sokuna kufuna zinazo kuzitaya pena sokukamwa ena nkwasiya osomaliza dosage kuli kuchuluka mankhwala ndikuwataya munthu atachita nkomango ziyendera because tinali ndi boma lolingalira moyo wa munthu kunena kuti yayi mankhwala zipatala pezeke zimatheka kunena kuti iyayi forex pezeke ngakhale yosunga imene zimatheka. Malawi asafike pogula chimanga 80,000 10,000 zimatheka ino mukudziwa mundivomereza. Malawi sugar asafike paka napa 1,000 zinatheka timamugula pa 650 anadula kwambiri ulendo wina mulamuliro wa Peter Mutharika anafika pa 800 Malawi kwacha. Mukukumbukira iniyo zimene za Malawi. Then ndikunyankula pano kunena kuti Malawi we have to remember where we are coming from, and there is no need for us to waste our time kuombera manja chitsiru ngati zimenezi, kuombera manja za uchitsiru zimene zikuchitika dziko lino, kuombera manja chuma cha wina amene akuzilemeresa kukhala billionaire ife ziko Amalawi tikuvutika. No, time is now. Timafuna Malawi ndiyankhula chonchi kunena kuti nkhani yokhudzana ndi ma national ID kapena kuti registration. I want you all Malawians to know kunena kuti no ndi plot kapena njira imodzi yobera zisankho imene MCP yakonza, ndipo kukonza kwake ayika kuma offices wonse mdziko lino a NRB anthu kapena bungwe kapena gulu libodzi limene limaona ma ID awanthu kuti alembesa komanso alandira ma ID awo ayikako anthu, ndipo chimene achita ndikuonesesa kuti ku Southern Region kubwere nambala iyi nambala muonesesa isafika apa zimene ine ngati game changer ndikunena kuti ndikulowa nazo pansewu sopano sindikupanga zibwana iya ndiyankhule pano kuti pansewu pamene tikulowa sitikupita ku Blantyre, sitikupita ku Tcholo, sitikupita ku Bulanje, sitikupita ku Phalombe, sitikupita ku Chikwawa, sitikupita ku Sanje, Zomba kandi Machinga kandi Mangochi kandi Nchewu kandi Zomba kandi Balaka kandi Neno kandi Mwanza kandi chani tikupita boma lina lililonse
limene likupezeka mu southern region ndipo tikauza anthu onse wosalembesa ma ID amene analembesa ma ID sanatuluke kaya inunso munalembesa kale anatuluka pokonda zinzano amene alibe ID pozindikira kuti tikukuuzani ndi kukusegulani makutu kunena kuti anthu awafuna abere pogwiritsa ntchito ma ID mbali ino akudziwa sumbuja wavotera achepesa anthu ovota cholinga peze mwayi kumbali ya kwawo kuti ngati sanalembe kuno 20 kwawo akalembe 30 kuti ngakhale mtavota 15 aja mkazagawanapo mbali ya zawide mosavuta gaine game changer ni kubwera kukuuzani kuti nonse mabomamo mukamva kuti game changer ndi timu yokonda dziko lino akupita pansi uboma lino nkhani yake kupita kuma offices a NRB kukawauza kuti enough is enough kukawapasa mandate komanso ndimafuna ndichenjeze ameki ibuyo ameki musamalise kwambiri every Malawians know kuti mwagulidwa mwapasidwa zindalama zonse zimene mukupanga zikutanthawuzira kuyikirapo inde anchere kapena tendo lakunena kuti mwagulidwa ndipo cholinga chanu mukufuna mubere zisankho muthandizira kubera zisankho kumene kukuchitikapo ndimafuna ndikuwuzani kuti be careful. Nonse ma commissioners musamale kwambiri nonse ogwira ntchito ku make kind ma director of election candidate you have to be very careful because we Malawians we know what is in the ground, what is on the ground, and we don't have time to massage anybody now. We don't have time to clap hands for stupid people. This is time now for us to fight for our freedom. Amalawi ndiyankhula choncho kunena kuti no ndikubwera and tikubwera ngati dziko boma lina lililonse tikuyambira ku southern region. Let me ndiyankhule motokoza honorable Kamlepo Karuwa because I am now also ku northern region kuna kuti sisi kuteka zopusa ngati zimenezi. Honorable Kamlepo Karuwa imva ndikunena kuti no aruta kontinua sitikubwerera mbuyo sitikuopa sitikuopsezedwa ife tiyankhule pano kuti no ngakhale kumangidwa mutimange koma ngati nzika za dziko nkhani ya national ID wina aliyense ku dziko lino akuyeneka kuti akhale nayo komanso nkhani ya national ID ngati wina aliyense akupezeka kuti akunandaula kuti alibe national ID there is no need for you as that Malawi electoral commission kuti munena kuti zisankho zimene zikubwera okavota akhala ndi national ID ngati nzika ya dziko. Everyone amene tikunena afe tilibe ma ID o ndife nzika za dziko lino. Nobody can stop me to vote because it's my rights kuti ndikavote munthu amene ndikumfuna. So wina aliyense kali kumudzi kali kusanje game changer I'm coming there kukuzusani kulisukani anthu afuna kubere zisankho za 2025 posa kulemba ni ID poku pasani inu punishment ya kunena kuti no musalembesa ID posa ika mnalo ochuluka boma lanu kuti mukapeze ID pochedwesa osa kupasa ndi ID izi ndinjira zina zimene akukonza kuti zisankho ziberedwe. So game changer akubwera district to district. We don't have time to massage anybody and we know where we are coming from and we know what we want this coming election. So winners atipangire zochita wina asatengepo advantage yoti atilembe anthu ochepa ku southern region alembe anthu ochepa ku northern region alembe anthu ochepa ku eastern region alembe kwimbira anthu niti anati mmene tikulembesa ku central region kuti anati tigono maskulu ta 14 years ta 13 years. I have umboni wonse kumwerako anthu akukanika kuti alembere kumpotoko anthu akukanika kuti alembere chasa ndiyani chimenechi. Malawi tikuyeneka tisoke tigwirane banja timenye nkhondo. That's why ndikupempha nonse bashado MP bashado councillor inu adindo azipani ma governors ma president kaya mukugwira udindo wanji inu nonse kuma midzi kaya ndinu anthu ama business yanji kaya ndinu alimi kaya ndinu anthu azipembezo za mtundu wanji kandi achisilamu kandi achikristu. Please let's all join hands together ziko ndilatu. Aya bodi kalindo akayankhula afuna ndalama Mutholo akayankhula afuna ndalama inetu ndikanakhala kuti ndikufuna ndalama as you hear from Mr. Bodi Kalindo this morning then anthu akutimbira every day and night come here takukonzerani zokukonzerani
inu musapitirire kuyankhula, musapitirire kutia rusaya. Ine ndakhapidwa mwendo mawiki awiri apitawa. Inu mukudziwa bwinobwino. Kadi yeche sindi kumva ya akudziwa tikwamba yapo sabaidwa. Koma ife tikuti siti kusiya ngati Malawi tikumukonda ndi mtima wonse, ngati Malawi tikumukonda moyera mtima, siti kubwerera mbuyo, siti kukhala chete, tikumenya nkhondo mpaka na chipambano. Omwe amene munaagulawo, omwe amene munakhazika pasiwo, omwe zisiru zimayankhula mopemphapemphazo, not us. Ambuye akudaliseni mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri.